taˍ luˬ. Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ laˇ. Awˬ nyi ma luˬ dawˇ haˍ chehˇ laˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ k'aˉ laˇ paˍ maˇ cawˬ laˇ. Nawˬ geh awˬ chawˇ maˇ cawˬ laˇ. Nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ chawˇ, nawˬ nyi ma luˬ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pa chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ nyi ma taˍ luˬ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pa chehˇ taˍ ve, dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hto piˇ. Nawˬ po ngaˬ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ laˇ. Awˬ nyi ma luˬ dawˇ haˍ chehˇ laˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ k'aˉ laˇ paˍ maˇ cawˬ laˇ. Nawˬ geh awˬ chawˇ maˇ cawˬ laˇ. Nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ chawˇ, nawˬ nyi ma luˬ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pa chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ nyi ma taˍ luˬ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pa chehˇ taˍ ve, dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hto piˇ. Nawˬ po ngaˬ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ nyi ma taˍ luˬ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pa chehˇ taˍ ve, dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hto piˇ. Nawˬ po ngaˬ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ geh lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ, chiˇ aꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ daꞈ ve htaꞈ tiꞈ te sheˍ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ piˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ g'euˆ chi htaꞈ teˇ g'aˇ le g'aˇ mawˬ piˇ. Nawˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ piˇ. Oˬ, yaꞈ shawˉ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, venˇ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ shawˉ le le awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na tuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ g'aw lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi taˉ ve awˬ hk'aw leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, yawˇ chi hk'e taw taw mawˬ gaˇ leh awˬ laiˉ ceuˬ coˇ caˇ ve aꞈ htawˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ tawˍ tsuhˇ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve chi a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, neˇhaiˬ Saˍtanˍ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, neˇhaiˬ Saˍtanˍ chi oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ oˇ hk'e te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ tawˍ tsuhˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ uiˍ maˇ mvuh la tuˬ ve kanˉ htaꞈ tawˍ tsuhˇ ve chi hk'e laiˉ ceuˬ te chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ ve ha lehˬ kuiˬ dawˇ law kuiˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi a htoꞈ ma hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi ve awˬ hk'aw leh aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ leh awˬ yaꞈ shawˉ 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu g'aw a shaˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui awˬ lawn ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ maˇ g'a kaˇ ve pa taw, hkanˍ maˇ g'a ve teˇ yanˇ, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ Aˍhteˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˉ tuˬ ngaˬ dawˇ cheˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi Tiˆmoˉseˍ htaꞈ ngaˬ nawˬ hui geh peu laˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a hkanˍ ve htawˇ, nawˬ hui nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ yeˬ leh awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui nawˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. K'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ htawˇ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hkanˍ maˇ gha ve teˇ yanˇ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e yonˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ tuˬ, Tiˆmoˉseˍ laˇ ve yoˬ. Beˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hui htaꞈ beˬ yuˬ leh, ngaˬ hui kanˉ te hkeuꞈ ve teˇ hpaˍ hk'e le hpehꞈ la puiˉ-aˆ tehꞈ ngaˬ dawˇ haˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve pa taw leh, awˬ laiˉ pawˆ k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ-e a laˇ k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ hk'e aˉ hk'aw maˇ g'a chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e te tawˆ-e a laˇ k'o, teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ aˉ hk'aw yaˇ teˇ g'aꞈ maˇ g'a mawˬ a laˇ k'o, awˬ hk'e leh, laiˉ pawˆ k'o haˆ haˆ k'oꞈ-e a gaˇ ve, yehˬ k'a hk'aw ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ kaˇ gaˇ ve, miˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te chehˇ-aw le naˍ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpaˆ daꞈ leh tawˆ la pui hk'awꞈ nawˉ, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw naˍ, yawˇ hui ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ gaˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ yeunˇ hkanˍ maˇ g'a-oˬ ceˇ. Ka naˉ te leh nyi awˬ hk'aw k'oˆ ve, chi pa taw yawˇ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai tcuh ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, g'uˇ lawˉ teˇ maˬ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Tiˆmoˉseˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le. G'uˇ lawˉ teˇ maˬ yoˬ law k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve, yawˇ chi awˬ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, awˬ hk'aˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Tiˆmoˉseˍ yawˇ te chehˇ ve hk'e, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ yawˇ coˇ caˇ leh te chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ? Laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ laˬ ve 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve htawˇ kaꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ a yeˇ maˇ te ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ paˇ awˬ kui ve lawˇ kiˍ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Tiˆmoˉseˍ te ve hk'e le, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ choˬ kaˬ lo Tiˆmoˉseˍ chi awˬ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve tehꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ-oˬ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ ceˬ te ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ maˇ te gaˇ hehˉ. Ngaˬ dawˇ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ paw liꞈ tiˉ te gaˇ ve yoˬ. A yaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh awˬ hk'aˇ leh laꞈ sheh juˆ taˍ leh nawˬ chi te oˇ te, chi hk'e ceh te gaˇ ve yoˬ. Awˬ ceˬ k'oˆ ve chi awˬ maˇ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyi sheˍ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Tiˆmoˉseˍ chi awˬ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ k'oˆ a laˇ k'o awˬ hk'aˇ leh, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha te tcuh ve hk'e, yawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceˬ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh ka naˉ shehˆ leh ngaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi a shaˍ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aˇ leh, yawˇ awˬ hk'aw hpawˇ lo htawˇ kaꞈ, yawˇ hui ve chaw yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh yawˇ hui htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi yawˇ hui awˬ pon dawˇ haˍ jaˇ, dawˇ hkiˉ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le naˍ, yonˍ yeˬ chehˇ-aw le naˍ, nyi ma yeˬ chehˇ-aw le naˍ tehꞈ, yawˇ chi hk'e te dawˇ ve htaꞈ pa taw leh, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'ai tcuh leh, yawˇ hui awˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca nyi tcuh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'ai tcuh ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le? G'uˇ lawˉ teˇ maˬ tuꞈ hkanˍ ve hk'aw nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ tiꞈ Moˉseˍ htaꞈ k'ai tcuh leh awˬ g'aˇ ca piˇ tcuh ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon yawˇ k'ai tcuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma maˇ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ mawˬ laˇ? Awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ loˍ jaˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ mawˬ laˇ? Laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o teˇ hk'awꞈ uˉ ma kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le naˍ, awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ g'a kaˇ leh awˬ g'aˇ piˇ piˇ tuˬ awˬ pon Tiˆmoˉseˍ htaꞈ yawˇ k'ai tcuh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Nyi ma maˇ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma k'awꞈ yeˬ la tuˬ ve ngaˬ hui k'ai leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ piˇ lawˇ piˇ cawˇ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve k'awꞈ yeˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a dehꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ leh, hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma yeˬ la tuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ la tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'ai leh, ca guiˇ piˇ leh awˬ chawˇ te piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ te loˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu laiˉ taw chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi laiˉ pawˆ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui caˉ leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ-aw sheˍ laˇ? Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le? Tuꞈ ve hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te nyi ve le? Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te nyi ve le? Caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te nyi ve le? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ dawˇ haˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve awˬ tehˬ yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le. Yaꞈ nyi paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, aˬ htoꞈ ma ve caˇ gaˇ kaꞈ cawˬ, aˬ htoꞈ ma ve veuꞈ gaˇ kaꞈ cawˬ, aˬ htoꞈ ma ve kaˇ g'aꞈ gaˇ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ g'a-oˬ laˇ? Maˇ g'a, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh shuꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hpaˍ teh htu jaˇ ve awˬ hk'oˆ lo g'a zuhꞈ-a htawˇ kaꞈ, yawˇ hui mehˆ k'oˆ te leh, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a k'ai chi hk'e cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ te laˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ, nawˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ cawˬ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve chi ve htaꞈ tcuh yaˇ hui hk'aˬ hk'e te nyi ve le? Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ehˉ 22 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le? Ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ tuꞈ hkanˍ ve fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ, shu naˍ mvuhˇ naˍ taw-e k'oˆ laˇ ve, shu jawꞈ laˇ ve, shu dawˆ laˇ ve, shu yuˬ leh htawnˍ hk'aw g'a keu laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ chi awˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ nyi sheˍ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve, shu dawˆ ve, shu ciˉ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ suh ve, chi hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, A shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh teˇ nyi le le yawˇ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laꞈ ka taˆ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ sha ve kanˉ maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ. Laꞈ ka taˆ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve, hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Taˇ dawˇ haˍ ceˇ. Nawˬ hui ve uˉ hkeh mvuh hk'a peu-eˬ yawˇ g'aw nyi peuˬ ceˇ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve law k'o, nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la maˇ hpehꞈ ceˇ. Nawˬ hui taˆ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ taˆ tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, shu htawnˍ yuˬ keu laˇ ve chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ nawˬ taˆ g'aˇ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ shiˍ taˍ ve pa taw, nawˬ htaꞈ taˆ tcuh laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw laiˉ kaꞈ chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ shu fawˉ mehˍ laˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hkaoˍmonˇ hk'a shuˍ shuˍ te leh nawˬ caˇ keu sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve iˉ kaˆ hk'a shuˍ shuˍ te leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ dawˬ loꞈ e sheˍ. Yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ chi htaꞈ a yehˇ te leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ chi teˇ kaˬ le le bvuhˬ k'ai tuˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chi teˇ hkui nawˬ ve kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma htaꞈ nawˬ beuˆ laˇ sheˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ awˬ hk'aˇ ji leh lawˇ kiˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ nu teˇ ceuˬ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ maˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga piˇ sheˍ. Yawˇ hui taˆ g'aˇ ve awˬ vuiˬ ceh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui htaꞈ taˆ tcuh piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve maˇ yawˇ k'ai. Venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ nawˬ te laˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ venˇbaˆ hk'aw lo k'a suh chehˇ, daꞈ hawꞈ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ, laꞈ ka awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ suhˉ a sheˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon nawˉ a shaꞈ taˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ leh k'ai ve teˇ nyi k'o, nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Ngaˬ hui k'ai gaˬ tuˬ, nawˬ ve laꞈ ka co tcuh taˍ-oˬ. Venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ paˍ-oˬ, nawˬ te laˇ ve, nawˬ ve ka tiꞈ hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ hu chehˇ ve, awˬ g'euˆ baˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw gaˬ tuˬ yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'aw nawˬ awˬ suhˉ g'a sheˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ a shaꞈ taˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ leh k'ai ve teˇ nyi k'o, nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Laꞈ ka awˬ hk'aw nawˬ awˬ suhˉ g'a sheˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ a shaꞈ taˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ leh k'ai ve teˇ nyi k'o, nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Laꞈ ka awˬ hk'aw nawˬ awˬ suhˉ g'a sheˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ a shaꞈ taˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ leh k'ai ve teˇ nyi k'o, nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha. Nawˬ ve a shaꞈ ngaˬ pon maˇ taˇ laˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ ngaˬ ve yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ ngaˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Nawˬ ve awˬ suhˍ ngaˬ pon maˇ sheˍ ve k'o, ngaˬ ve venˇbaˆ ponˬ tuˬ